الحمد لله حمدا كثيرا طيبا دائما مباركا إلى يوم الدين، والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. من. بقول كي بحد ما قلتنا قوى، ما قوى لكل قوة من هذا القوى آلة. الأولى هي المسامات بالحس المشترك، والثانية المسامات بالمصورة والخيال، والثالثة الوهم. من. وآلتها آلة أبا الثالثة الدماغ كله. من. تمام الدماغ. أمين. لكن الأخص بها أخص بذي ثالثة daha evi tamam ama özellikle belki kulbeşe huve tecvifil avsatu orta mej. Yani ev valeyi evi valeyi evi. Orta mej, orta meji valaye ne valaye pardon da. Evet. Çünkü meji ne diye? Yani meji diye ama insana orta ne diye? Yani valayi ki de nabavi de heye ev tecvif evi ya. قال الشيخ الشيخ أبو علي سينا في الشفاء. من. الكتاب خده ناوي شفاء. دوي دافيد بيجي. إيه، من. في صفة القوة المسماة بالوهمي. دواسي قوة ناوي وهمة. دبيكي چه؟ هي الرئيسة الحاكمة في الحيوان حكما ليس فصلا. معنى. وهم أذ قوة كناظر وهما أذ قوة هي الرئيسة الحاكمة في الحيوان ده حكما حكم ولا راد ده حيوان ده ساري كتدا حاكمة وهم يعني ev wehem de her canlıya da heye. Sadece di insan da bitenine. Mele. Hayvan jî wehmê wan heye li gorî wehma xwe, xiyala xwe, ew jî xwe re riya seçmiş dikin, bi riya da diçin, bi ciya da diçin, xwe ji neyarê xwe muhafaza dikin ve ya xwe ku mezin be, xwe cûmî neyarê xwe dikin, ji wan faydalanmış dibin. Ew elhasil ê wan jî wehm kî heye? Mele. Li haywanî الحاكمة حكما ليس فصلا. حاكم كي حكم كي وسايا أو حكم كي كجبدو بقتنانين. يعني تفصيلاتين نوصا وقع إجمالية قصاجا. يعني تصور ويدك عقلي ويدجي كي دركا ويدك أما كجبدو بقتنانين. يعني. يدبكي كالحكم العقلي وكي حكم عقلي كفصلة الجوسانين. بله. سلا حكم عقلي جاب دقتين. أزولا. يعني ماشي. يعني أب وهم يعني إنسان وحيوان تب تدا شريكا. جبر إنسان وحيوان تدا شريكا يعني تام وصا نت نينه detaylı nine, tafsilatlı nine, وسا kısaca icmali ya. Yani idrak ekiye wusaya tübü idraki tübbaşe xerabe kare zirare fıravsa hüküm cevdü naykhatan bunu. Evet. Detne. Evet. ولكن حكما تخيليا مقرونا بالجزئية وبالصورة الحسية. بله. حكمك خيالية. بله. أب حكم يعني كاجي مقرونا بالجزئية وبصورة الحسية. بله. مقرون بالجزئية يعني كليننا. ومقرونة بصورة حسية يجي يعني تصور حسك تشتكي تكرن يعني. A neyar, a başî, a kêfê, a tirsê welhasil. Bele. Ve anhu Bele. Ji vê hukmê yasduru ekserul ef'alil heywaniyetî pirê ef'alê heywaniye ji vê wehmê sadir, ji vê hukmî sadir, ji vê wehmê sadir. Ha, yanî pirê ef'alê heywaniye ku dibêje mirê însan û heywan tev dikeve ya. He. Tamam. Îla ha huna hikayetu qewlihî. Tamam. Ev ya xeberdana wî ye. Ew îca kar serê çi bêje? Fekewnu dimaği kullihi aleteha. Belê. Huve likewniha mazaran li ekseril ef'alil mutealliqati birruhi dimaği fil heyvani. Fil heyvani. Heta vê derê hikayeta gotina musennifê ye. Me tiştî em jê zêde nakin. Tamam. Ku wisa fekewnul dîmağî kullihî tamamê dîmağê aleteha aletê vê salîsê ye ji bo vî. Hiwe Belê. ev wehm, hiwe ev hukm likewniha yaxud likewniha masdaren li ekseril ef'alil mutealliqati birruhi dimağî ev hukm ji bo kewna vê quwetê masdere ji bo pirê ef'alê ku mutealliqê bi ruhê dimağî ve xwe digire di heywana da ve ixtisasî tecwîfil ewsatî biha û cewfê wesat mexsûsê bi vê quwetê ye. Çima li îstixdamiya el mutexeyyile ala ma seyecîû ji bo ku ev wehm ev quweta siyah ye ku wehm e îstixdama çi dike? Li îstixdamiya el îstixdama xiyalê dike binê ewa xwe, binê xizmeta xwe. Ala ma seyecîû ve li hada sebeb ji bo vî sebebî eqdeme zikraha qeddeme zikraha miqeddem kiriye zikra salisê ala zikril mutexeyyileti li ser zikra mutexeyyilê miqeddem kiriye. Ewilî behsa salisê yanî wehmê kiriye paşê behsa xiyalê kiriye. Çimkî xiyal di bey wehmê de ye hakim e wehm jê re hakim e. Ah, tamam. Wehm wê ji xwe re dike xizmetkar. Tamam. Qewluhu ve texdumuha fiha ve texdumuha xizmet da texdumuha fiha quwetun rabiatun. Xizmeta evan ef'alê ku mutealliqê bi ruh ve ne dike fiha di vê salîsê de xizmeta wî dike quwetun rabiatun. Quweta çara xizmeta wî dike. Leha en turekkibe ve tufassile ma yeliha min es-suweril mexûzeti fil hissi vel maanil mudreketi bil wehmi. Xizmeta wî dike rabiatun. Jê re heye ku en turekkibe ve tufassile ma yeliha mayeliyê xwe ji hev biqetîne û bi hev zelqîne. Ew mayeliyê wê jî min es-suweril mexûzeti fil hiss. Ew suretê ku di hisê de hatiye girtinê, turekibe wel meaniyel mudrikete bil wehm. Ewana suretê ku mexûzê di hisê de û meaniyê ku mudrekê bi wehmê de ne, a bi vê quwetê kare ji hev biqetîne. Deqekî wisa hinkî viya veke. Mesela me gote wehm ez olan. Me got wehm yani idrakekî ne tefsîlatlî ye. Newsa bû. İdrakekî tefsîlatlî nîne. Ew e, aletê wî tamamê mêjî ye. Kapsamlî ye. Îja quweteka çara jê re heye ku îja wê wê îdraka Jê re xizmetçî ye. tefsîlatlî. Yani ev wehm, ev salis wehm e. Ji xwe re xiyalê dike ew dike wê îstîmal dike ji xwe re wê qulanmiş dike. Tamam. Bi vê qulanişê dikîne hevdu mesela suwerê mexûcê di hisê de û meaniyê mudrikê duhemê de digîne hev. Erê. Ji hev diqetîne yanî. Erê. Û we turekibu eyda es-suwere bil meanî. Sureta bi meaniya re birleştirmiş dike. Erê. Ve tetef ibaretkarî bixwînî. Ve tufasiluha Ve tufasiluha anha. Ve tufasiluha anha. Yani ve turekibu bil meani ve tufasiluha anha. Ve tufasiluha anha. Û turekibu ve tufasilu. Evê quveta hanika çi dike? Tufasilu anha. Sureta meaniya diqetîne. Erê. Ve tsema inde istimal aqlî li cem istimala aql navê tê gotinê vê quveta hanika tê gotinê mufekkîre. Erê. Navê mufekkîre tê gotinê. Tamam. Ve inde istimal wehmî mutehayyîle. Ha, belê. Eva wehm ew quwa wehmiye ra navê wê mutehayyîle ye. Îca ji quwa ji quwa ji quwa ew ra ji eva ku ji wan ji hev diqetîne navê wê Wexta ku tu eqil qulanmiş bikî yanî ku însan be navê vê quveta hanika mufekkîre ye. Erê. Wexta ku îstimala wehmê be ku heywan jî dikeve navê mutehayyîle. Tamam. Ve sultanuha fil cüz'il evvel istimala aqlî da sultanê ve hakimê mine tecvifil evsat orta mejiyê. Ha, ew koordine yani ew komuta yani maznatiya vê ew kê vê eqlê ew dika. وسلطانها في الجزء الأول من التجويف الأوسط وسلطانها في الجزء الأول من التجويف الأوسط وسلطانها في الجزء الأول واجتماع عقل به من التجويف الأوسط. من التجويف الأوسط أو من التجويف الأول فيها خبر. كان قوة وسلطانها في الجزء الأول متعدد. بله. والسمع عند استعمال العقل مفكرة وعند استعمال الوهم متخيلة وسلطانها في الجزء الأول استعمال عقلي من التجويف الأوسط كأنها قوة ما كأنها قوة ما للوهم ويتوسط الوهم للعقل. Tamam. Sanki hakim düzesi evvel da dişleme aklı de tecvife avsate keennaha sanki ya kuvvet ma kuvveteki vehmi ebi akıl ku mefekkire kuvveteki vehmi raya ve yetevasıt vehmu lil akli. Vehm jî يتوسط الوهم للعقل وهم جي عقل را دبا كبا اورتي يعني. بله. Yani vekil جد ما yardımcı ha. Evet. Çünkü yine hebdu ya. Evet. Birleştirmiş dike, cem katine, terkip dike, tasavvur dike, her şey dike yani. Evet. Ya demek ki معناه واضح. Altı. معناه واضح. معنى كلام المصنف açık. Evet. تشتكي الدنيا. والمراد من الخدمة وتخديمها فيها قوة رابعة أو مراجع قوة شيء. أن الوهم يتصرف بواسطتها. Wehem bi wasîta vê quwa çara enel wehmet yeteserrefî bi wasîtiya fîl mudrekatî. Bi wasîta vê quweta çara wehem di mudrekata de teserrufê dike ve yetimu bidalike teserruf. Bi vê teserrufkirinê temam dibe îdrakuhu îdraka wehmê laha ji mudrekata. Rast. Bi vê teserrufkirinê îdraka wê ji mudrekata re hasil dibe. Bi vê xizmetê. Yani berê ne tamam e, îja bi viya tamam dibe. Vê mufekkîrê tamam dibe. Ê rast. Qal el Fadil Şarihu. Belê. Fadilê Şarih vî dibêje. İmkane li hadhihi l-quwweti idraku. Eger ji vê quwetê re îdrakekî hebe, kane şeyul wahidu mudriken ve muteserrifen. Hem mudrik e û hem jî tira teserruf dike, wan digîne hev, wan ji hev diqetîne. Ve în lem yekun leha îdrakun. Eger ji vê quwetê re, quweta wehmê re îdrak tune be, mea enna teteserrefu biterkîb, gihandiştina hev, we tefsîl, ji hev qetandinê, a eger we în lem yekun leha îdrakun mea enna waye, betele qewluhum, gotina wan a ku dibê el qadî ale şeyeynî, ê ku hukm bike li ser du tişta, labidde we en yehdurehu El yehdurehu el meqdiyu aleyhima. El muqda aleyhima nîne? El meqdiyu aleyhima. Ewa müsedde jî serê heye yanî. Eger ji vê quwetê re îdrak hebe, şeyekî wahid hem mudrik û hem muteserrif e. Eger quwet tune be û lem yekun leha îdrakun, îdrak tune be îca. Û mea na teserruf bi tefsîl û tezkîr, ê ku teserruf hem bi terkîb û hem bi tefsîl e, demek kî tiştekî du wezîfa dike. Betele qewlum, qewlê wan ku dibê, El qadî ale şeyeynî, labide en yehdurehu, hazirê qadî bibe, El meqdîyu aleyhima, her cihê ku hakim li ser wan hukum dike, gere her du hazir bin ku karibe hukum bike. Hazirê balê min hukum bike. Ev jî eger kî laha we în lem yekun laha îdrak. Teserrufatî hebe û îdrak tune be. Teserrufatî hebe û îdrak tune be, wê gavê her du nikare di hediya de hukum bike. Gere her du ji hev bin ku karibe hukum bike û karibe tefsîl bike, ji hev du biqetîne. Îca ev her du bû îhtiraz kî. Bû du heb îhtiraz. Îca wel cewab. Suala ewil ev e. İn kana li hadhihi l-quwweti idrakun kana şey'ul wahidu mudreken ve muteserrifen. Ew cewaba viya enne hadhihi l-quwwete leyse bi mudriketi. Ev quwa we mudrike nine. Ve teserrufuha bi şey'eyni yeqtedî hudûrehuma. Rast e. La idrakehe lehuma. İdrak teserrufatiyê nake. Ancak ve teserrufuha fi şey'eyni ev quwet ku du tişta wan bigihîne, wan ji hev du biqetîne, yeqtedî hudûrehuma. Dixwaze gere ew her du hazir bin ku karibe tê de hukum bike. Yeqtedî hudûrehuma. La idrakeha lehuma. Ne var e? Ew quwet En nâ bi qeldekin. Ev teserrufatiya fi şeyeynî dixwaze hudûrê, naxwaze idrakeha lehuma. Teserruf ku ji bo tê de îş bike, her du hazir bin îş bike. Bi îdrakî îş nayê kirinê. Yani te jê fam kiriye û derka wî kiriye, tu bi wê derkê tu nikarî tişkî jê bikî. Nikarî tişkî jê bikî. İz la yecibu en yekune kullu hadirin muteserrifin fihi mudreken. Ne wacib e her hadirê ku teserruf tê de bê kirinê mudrek be, derî dibijî divê yeqtedî hudûra ma la îdrake hema. Hudûrê dixwaze îdrakê naxwaze. Demekî ku hema hadir be geretê te te teserruf jî bikî ne wisa ye. Yani her hadir îla teserruf tê de tê kirinê tişkî wisa tune ye. Demek ki enne hadhihi l-kuvvete leyse bimudriketin bimudreketin ve tasarrufa fi şeyeyni hudur dixwaze idraka wan naxwaze çimkî ne wacibe her hadir tasarruf hatî tê de bê kir. Yani tasarruf hudurê dixwaze ama hadir be jî tasarruf bê kirinê nîne. Nîne rast. Nîne. Ve anî sanî. Suala didiya ya bû. Suala didiya jî ev bû. Suala didiya فإن لم يكن لها إدراك لهذه القوة إدراك مع أنها تتصرف بالتركيب والتفصيل بطل قولهم القاضي على الشيئين لا بد وأن يحضره المقضي عليهما. أجاب بها أن الشيء الواحد يمكن أن يكون مدركا ومتصرفا من وجهين مختلفين. بله. Yani idrak ji cihetê wehmê de ye û muteserrif ji cihetê çi de ye? Ji cihetê idrakê de, aqil de ye. Min weceyni muhtelifeyni. Ehaduhuma bihasebi zatihi Tamam. vel aharu bihasebi alet. Men. أن الشيء الواحد يمكن أن يدرك يكون مدركا بحسب ذاته ومتصرفا بحسب الآلة حسب آلة تعقله. نعم. ويا أو كلاهما بحسب الآلتين. نعم. تصرف وحكم هردوجي أو بحسب آلته. بحسب ده آلة. Yani آلتي وهمية دي آلتي خيال تخيلي. من بس تمام. بشكل بشكل والباقية يدي يدي. أما تصير حفظة. والباقية. من والباقية هي القوة الذاكرة نورة. إيه. والله. تمام. تمام.